Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indugabos mga tugang ngunya na aldaw na Sabado, Marso 29, 2025. Inian Bareta alas 12 asin kamian magiging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines asin darakulang mga bareta sa lado lokal. Probinsya Kalalbay, nasungkit ang pagiging overall champion sa Palarong Bicol 2025. Palarong Bicol 2026, posibleng gibuon giraray sa Legazpi City sa masunod na taon. Unity Walk, Interfaith Rally and Peace Covenant Signing ginibo kasubagong aga sa Legazpi City. Parokya ni San Roque sa Barangay Taisan, Legazpi City, may pangapodan sa mga kandidato ngunya na kampanya. Sa lado nasyonal, pagdugang din police visibility sa campaign sorties, ipinag-orden kan liderato kan PNP. Mga domestic wild bird gikan sa Turkey bawal muna sa Pilipinas. Economic asin Defense Alliance kan Amerika asin Pilipinas siniguro kan Trump administration. Mga magurang dapat na mas maging aktibo sa pagdisiplina sa mga aki para maibitaran ang mga bayolensya sa eskwelahan. Bareta sa ibang nasyon, Israel binalos ang ginibong airstrike kan Lebanon. Alex Ayala nagbulsa nin sobra sa 19 million pesos Miami Open appearance kaini, mantang piglalaoman na maglaog ini sa top 100 sa WTA ranking. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nasungkit kan probinsya Kanalbay ang kampyonato sa katatapos pa sa ng Palarong Bicol 2025. Ini ang pinag-anunsyo kan Department of Education Bicol sa ginibong awarding ceremony kasubagong aga sa Ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitano, Legazpi City. Sigun sa DepEd Bicol, ang mga atleta kan Albay nakakuan nin kabilugan na 76 gold, 81 silver asin 82 bronze medals. Nasa ikaduwang pwesto naman ang Naga na may 72 gold, 68 silver asin 59 bronze medals. Mantang nasa ikatulong pwesto ang Camarines Norte na may 60 gold, 44 silver asin 76 bronze medals. Ang Camarines Sur ang may 48 gold, 40 silvers asin 47 bronze medals na nasa ikaapat na pwesto asin ang Legazpi City ang nasa ikalimang ranking na may 48 gold, 40 silvers asin 47 bronze medals. Ang Palarong Bicol ang pinunan kan Marso 23 asin pinagpartisiparan nin poko mas o menos 8,000 na mga atleta hale sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Naging magayon ang impresyon asin feedback kan mga atleta, coaches, sports officials asin iba pang pag-host kan Legazpi City sa Palarong Bicol 2025. Ini ang maugmang pinag-anunsyo ni Alcalde Alfredo Garbin Jr. kung sa inkadaklan sa mga ini ang gustong gibuhon giraray ang panrehiyon na kompetisyon sa 2026 sa parehong syudad. Sinabi ni Garbin na apresyar ninda ang naging paghahanda kan syudad katuwang ang Department of Education Bicol lalo na sa seguridad kan mga delegasyon, ang mga fasilidad na gamit maging ang mga playing venues. Nagpahayag man ng pagbati ang alkalde sa gabos ng mga atleta na nagpartisipar sa karawat, lalo na ang mga hali sa Legazpi City makalihis na makakuha ng 47 na gold medal asin naglangkaw sa ikalima ang standing. Sa pagtatapos kang kompetisyon, siniguro ni Garbin ang padagos na suporta sa inda dahilan tadakulang onra ang pigtatao siya sa syudad.
Ginibo kasbagong aga ang Unity Walk, Interfaith Rally and Peace Covenant Signing sa Legazpi City kan Commission on Elections Albay, Philippine National Police, Philippine Army, Bureau of Fire Protection para sa mga kandidato sa man iba-ibang posisyon sa probinsya kan Albay. Pinanginotan ini ni COMELEC Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bob Bonao, COMELEC Legazpi City Officer Attorney Connie Del Castillo asin Albay PPO Director Police Colonel Julius Añunevo. Obheto kan aktibidad na siguruhon ang integridad asin katrangkiluhan kan pirilian sa Mayo 12. Kasabay kay ni, nagkondukto man in briefing para sa mga nag-atindir na kandidato asin sa indang mga taga-suporta ang mga polisiya na dapat sunodon para sa sarong onesto asin matrangkilong eleksyon. Palsukon ang mga loudspeaker sa sinibapang sound system kada bes na maagi sa simbahan. Ini ang naging pakihuron kan parokya ni San Roque sa Barangay Taisan, Legazpi City sa mga kandidato ngunya na nagpapadagos ang kampanya. Sa anunsyo na ipinaluwas kan parokya sa paagi kan sa indang official Facebook page sa pangingenot man ni Reverend Father Rex Paul Arjona, an kora paroko kan simbahan ang pagpalsok nin mga nasabing ekipahes ang nagpapahiling ning paggalang sa Diyos asin mga nagsisimba, nangangaji asin ang mga nagseselebrar nin sakramento. Nasa ngataan nin kaso kan Social Security System ang 32 na mga establishmento de negosyo sa rehiyon dahil sa pagiging non-compliant sa mga polisiya ninda. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Attorney Jolly Rotogal kan Legal Division kan SSS kung saan ang nasabing datos an puon Enero 1 sagkod Marso 20, 2025. Sinabi ni Rotogal na kaibahan sa mga bayulasyon na nakukumitir kan mga negosyo anday pag-report sa aktual na numero kan sa indang empleyado, day pagparehistro asin day pighuhulugan ang kontribusyon. Para man masimbagan ang mga siring na sitwasyon, pigigibo ninda ang run after contribution evaders para ipairarom saan sa indang mga obligasyon alagad nasa 80 hanggang 90% sa nadigdi ang nagkomple. Sa mga matatagos mo talagang kayo kung i-ignore pa din po ang demand ng SSS, resort na po kita sa legal action. So, nai-refer po iniyo sa legal department. Nag-i-issue po kami dyan ng demand letter. So, pag igwa pa din pong day nag-comply despite receipt or service of the demand letter, we resort to case filing. Kasuhapon kan 11 establishmento sa Pulangi ang binisita kan SSS sa irarom kan sa indang race program. May mga dugang na puwersa kang kapulisan hali sa manaynlain na probinsya sa rehiyon kang Legazpi dahil sa Palarong Bicol 2025. Ini ang piglinaw kan Albay Police Provincial Office makalihis ang paglakop sa social media kan sarong video nin mobile patrol car kan presentation kan Marines Sur na nanginot sa pagresponde sa bomb scare sa sarong eskwelahan sa syudad kasuhapon. Sa press statement na ipiniluwas kang Albay PPO, may mga dugang na puwersa kang otoridad hali sa iba pang probinsya para magtabang sa pagmantinir kang pasi orden sa sarong semanang karawat. Sinabi kang Albay PPO na sakay ka nasabing bihikulo ang mga miyembros kang Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit mentras na enot naman ang pagresponde kan mga personahes kang Special Weapons and Tactics Team kan Albay PPO asin mga operatiba kan Legazpi City Police Station. Siniguro kan komandasya na anuman na bihikulo na gamit kan mga kapulisan sa Albay, padago sindang masirbi sa komunidad para sa kaligtasan kan gabos. Arestado ang 54 anyos na lalaki kan Barangay Bitano, Legazpi City dahil sa pagkakaimbuelto sa ilegal na droga. Ini ang informasyon na ipinaluwas kan Legazpi City Police Station kung saan kasuhapon kan iserbi ninda ang warrant of arrest kay alias Marbs dahil sa naging bayolasyon kan RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Acts of 2002. Ang mandamiento di aresto ang ipinaluwas ni Honorable Esmeralda Paco, ang presiding judge kan RTC Branch 4 Legazpi City. Ang suspect ang presenteng nasa kustodya kan nasabing hepatura para sa magkakanigong disposisyon.
Pinunanak ang Coast Guard District Bicol ang mga preparasyon para sa papaharaning summer season. Ini sa paagi kan magkakasiblag na water search and rescue training sa mga lifeguards kan maibibang beach resort sa rehiyon. Segun sa CG Bicol, kang nakalihis na aldaw kan ginibo ang ensayo sa 32 na mga lifeguards sa Camarines Sur na pinanginginotan kang Special Operations Unit Bicol. Katuyuhan kaini magkaigwasindan ning supisyenteng kaaraman manungod sa lifeguard skills para masiguro ang kaligtasan kan mga beachgoers asin kan publiko. Natapos na ang pag-ensayo kan Tara, Basa, Tutoring Program Regional Training of Trainers for Tutors kan Department of Social Welfare and Development Bicol katuwang ang Department of Education Bicol. Segun sa DSWD Bicol, ang ensayo may katuyuhan na mapahiwas ang kaaraman kan mga tutors manunungod sa gigibuhon na capacity building for tutor beneficiaries kung sain sobra sa 70 mga paratukdo ang mapartisipar digdi. Ang nasabing programa ang basado sa ipinaluwas na Order 76 Series of 2024 kung saan nagtataon in cash for work para sa mga estudyante sa kolehiyo na matabangan ang mga aki sa elementarya na nadidipisilan sa pagbasa asin magmaniharman sa nanay-tatay sessions para sa pagpromotir sa sustainabling edukasyon sa mga harong. Pinasalamatan kang Department of Social Welfare and Development Bicol ang ambassadors kang United Kingdom, Australia, South Korea, Canada. Kaibahan ang mga representantes kang World Food Program as in United Nations International Children's Emergency Fund para sa asistensya asin suporta sa mga Bicolanong naapektaran kan Bagyong Christine asin Pipito sa Bicol Region. Kan nakalis na aldaw kan personal na magbisita sa rehiyon ang mga dignitaries kan nasabing mga nasyon para panginutan ng Special Family Development Sessions kan mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa Uwas, Albay. Kasabay kaini pig-inspeksyon maninda ang mobile storage unit kan ahensya na pinondohan ninda sa paagi nin loan agreement para mahiling ang kapasidad kan prepositioning asin distribution nin mga food and non-food items sa mga apektadong pamilya. Mga tugang primerong party po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12. Sa Bareta niya to sa Lado Nasyonal, ibang nasyon at siniba pa pakatapos kaini. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi kon si J. Pili. Dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Kon si J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, handang magserbi. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko ang Live May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga Bareta Nasyonal. Pinakusog pa kan Philippine National Police o PNP ang seguridad ngunyan na nagsikad na ang local campaign period. Sigun kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na ipinag-orden ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na siguraduhon na mantenido ang police visibility sa mga campaign sorties, pati naman ang mga aktibidad kan mga local asin national na kandidato. Kaibahan sa direktiba ni Marbil ang pag-extend kung kinakaipuhan nin 12 oras na shifting kan mga pulis depende sa sitwasyon sa kanya-kanyang lugar. Dayman napigtutugutan na mag-leave of absence apwera na sa nakon emergency ang dahilan. Sinabi pa ni Fajardo na naka-heightened alert naman ang bilog na PNP na nangangahulugan na 75% na ang deployment sa saindang puwersa. Ipinagbawal kang Department of Agriculture ang importasyon ng manok, itik, asin iba pang poultry products hali sa Turkey, asin baka, orig, kambing, asin karabaw hali sa Hungary and South Korea. Paliwanag kang DA kan Marso 5, tinimbre kang Turkey sa World Organization on Animal Health and Bird Flu outbreak sa Saray Dusu, Merkez sa saindang nasyon. Bawal naman ang pag-import ng mga urig, baka, kambing, asin mga hayop na kapareho hali sa Hungary asin South Korea dahil sa outbreak kang foot and mouth disease. Tutugutan naman kang DA ang pag-import ng mga produkto hali sa mga nasabing nasyon kung nag-agi sa halangkaw na temperatura sa pagproseso. Haloy na nagtrabaho ang Pilipinas para madeklarar na FMD-free. Nagkonstruhir pa ni National FMD Task Force kang 1996, kaya naideklara na FMD-free ang Visayas asin Mindanao kang 2001. Mientras sa taon 2011, kan maideklara na ligtas ang nasabing helang ang bilog na nasyon. Siniguro kan administrasyon ni US President Donald Trump na mas lalo pang mapapakusog ang Economic asin Defense Alliance kan Amerika asin Pilipinas. Iniyan pahayag ni US Defense Secretary Pete Hegseth sa iyang courtesy call kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Malacanang kasuhapon. Sigun kay Hegseth, very committed si Trump na magkaigwan nin mas hararom na alyansa asin partnership ang duwang nasyon. Ma-deploy ang Estados Unidos in American Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System Anti-Ship Missile System para sa 2025 balikatan exercise sa Abril. Ini ang inanunsyo ni United States Defense Secretary Pete Hegseth makalihis na makipaghuro ng Defense Secretary Gilbert Chedoro Jr. Kahibaan ang plano na pagkakaigwan nin bilateral special forces training sa Batanes asin pagpapakusog ng defense industrial cooperation asin combined logistics support. Segun kay Hegseth, gusto nindang ma-re-establish ang deterrence sa Indo-Pacific region para maging libredo ang Pilipinas sa anuman na patakot. Pinasalamatan naman ni Teodoro ang suporta kang US asin sinabing sarong onra ang pagbisita ni Hegseth sa Pilipinas. Mientras na binueltahan kaini ang pahayag kang China na mouthpiece kang US ang Pilipinas asin sinabing limitado ang worldview kang China asin daay nagpapatol ang nasyon sa anuman na propaganda. Natapos na ka National Printing Office ang pag-imprenta nin sobra sa 68 million na voters information sheets. Sigon sa Commission on Elections and VIS ang giya para sa mga botante kung sain nakabugtak ang importanteng impormasyon na kaipuhan nindang maaraman para sa 2025 midterm elections. Nakapersonalize ang kada VIS kung sain mahihiling digdi ang pangaran kan mga botante, address, presinto,
Kung sa ini maboto, listahan kan national as in local candidates as in iba pang impormasyon na makakatabang sa aldaw kan eleksyon. Pwede man ining darahon as in gibuho na kodigo sa Mayo 12 na eleksyon. Sigun kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, solamenteng ang mga tauhan sa nakan COMELEC ang dapat magdistribuer kay ini sa kada botante as in dai makikiaram ang mga LGUs o mga barangay. Nangapodan si Senator Sherwin Gatchalian sa mga magurang na maging mas aktibo sa pagdisiplina kan sa indang mga aki. Ini makalihis ang pagkakagadan kang sarong babaeng grade 8 student dahil sa pananaksak ng lalaking kaklase sa sarong eskwelahan sa Parañaque City. Tinauan doon ni Gatchalian, chairman kan Senate Committee on Basic Education, kaipuhan na madisiplina ang mga aki sa harong para maibitaran ang siring na krimen. Kinarampag man kang senador ang mga eskwelahan na pakusugon ang sendang seguridad para dai mautro ang insidente kung saan may dara ang minor na edad na sospek na kutsilyo na gamit sa pananaksak sa kaklase. Nag-apelyar si Gatchalian sa mga eskwelahan, mga magurang asin sa komunidad na dai paggibuha na normal ang anuman na krimen sa eskwelahan lalo na tamakahadit ang nagkapirang insidente na ini kung saan imbwelto ang mga kaakian hali sa mga pampublikong eskwelahan. Nagkondukta kan airstrike kan Israeli military sa southern Beirut sa Lebanon. Sigon sa Israel Defense Forces o IDF na sa indang ginibo bilang pagbalos matapos na igwang duwang projectiles na hali sa Lebanon ang nagtama sa Israel. Tinarget kan Israel ang terrorist infrastructure site kung sa'y nakatago ang mga unmanned aerial vehicles o UAV kan Hezbollah Shield. Kan Hezbollah ang mga sibilyan sa Lebanon. Dahilan sa ginibong airstrike kan Israel, kinanselar kan Lebanon ang laog sa mga eskwelahan. Nakikipagtabangan naman si Lebanese President Joseph Aoun sa US dahil sa may eksistido na ceasefire sa saindapon pa kan Nobyembre, kaya pigngangalas ninda ang ginibong pagsuhay na ini kan Israel. Sa bareta niya to sa lado ng sports, apwera sa pagsakat sa Women's Tennis Association o WTA ranking, sigurado ang sobra sa 19 million pesos na kantidad din premyo ang maiuli kan Filipina tennis star na si Alex Ayala kasunod kang impresibong performance sa 2025 Miami Open. Sa nasabing torneo ang semifinal appearance, sigurado na magdadara ng guaranteed prize na $332,160 o sobra sa 19 million pesos. Mientras na matapos ang Miami Open, piglalauman na masakat sa girare ang Pinay tennis star sa WTA ranking. Base sa inisyal na WTA live ranking, suminakat si Ayala sa number 75, hali sa dating number 140 bago nagpuon ng Miami Open. Nangangapudan o nangangahulugan ining makakalaog na Pinay star sa laog kang top 104 kapag nagpuon ang seeding process para sa sunod na tulong Grand Slam ngunya na season. Volane 1 ang naimbento kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa Estados Unidos sa sarong drone na may kakayahan na mag-deliver nin anuman na gamit o package sa hararayong lugar. Naimbento ini kan Hanam Parvision asin Wesley Zeng kung sa'y nagagamit nin pinaka-advanced na navigation system asin iniman ang multifunctional. May kakayahan na maglayog din 320 km per hour asin kayang maabot ang 800 kilometrong distansya kada charge. Kayang darahon kan Volane 1 ang mga pagkaon, dokumento, bulong asin iba pa na may timbang na 9 kilos asin 20 pounds. Kaipuhan sa nang iset ang lokasyon kan mga pagdideliveran tanganing manavigate gamit sa naan remote control. Sa ngunyan ang Volane 1 limitado pang marhay sa dahilan na ang produksyon kay ni nakasentro pa sa pangangaipo kan Estados Unidos. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, nakakapagrehistro ng bagong world record ang Sarong Berry Company sa Australia dahil sa naani nindang blueberry na kasing dakula nin bola ning ping-pong.
Kinumpirmar kang Guinness World Records na ang Costa Berries na nakabase sa Corindi, New South Wales, ang bagong record holder kaing titulong World's Heaviest Blueberry. Ini matapos na makaani ni blueberry na may gabat na 20 gramos, nadakula ang diferensya sa regular na pidaso ng blueberry na 3 gramos. Eterna, anapod sa variety na inikan blueberry, asin ang Costa Berries ang nagde-develop kaini. Flashback. Marso 29 taon 1870, kanamundag sa Santa Cruz, Manila si Manuel Zamora, ang Pilipinong nakadiskubre kan tiki-tiki. Naging pamoso si Zamora dahil sa dakulang ambag kaini sa sektor kan medisina, partikular na sa pharmacy. Saro sa mga konsideradong outstanding achievements ni Zamora ang epektibong proseso para sa tiki-tiki kan taon 1909. Binalo ni Park Davis kan New York na bakalon ang formula ni Zamora sa dakulang kantidad, alagad sinayumahan niya ini. Mga tugang, iyan po ang kabilugan kan sa tuyang pangalas 12 mga bareta, tinipon na sinkinalap sa DCGB Newsbase. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Angel Mustasa asin si Miss Jenny Balyaran, sa lado technical katuwang tadyan si Sir Nems Flora, sa DCGB Social Media Department si Miss Shara May Leron, asin si Mr. Jerome Nico Martinez, an sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Thank you for watching. God bless. Congratulations po sa Team Ligaspi po, ano? So, Ayo po. kaintra po sa akin ni Miss Gina. And happy birthday, Sugar Ray, manager of OKFM. Happy birthday, Sugar! And happy watching, Miss Jenny Matthew Balyaran. DCGB, always number 1. Always DCGB. Bareta, alas 12 with Bert. And Gina. Thank you so much po. See you on Monday. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, unya na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.